Ambasyo. Krik. Tini jeng oro Culturani Jamthomo Phaijak orongka halam socio culture organization ni phasinte bisi brum no borokni hukumu kumuna khatinani bagai kaisa salthani panda songchai abana hne borok saphiti abongkha kok borok maika mamita maika talsamani eke borok tok takhom tai wagro tharoi borok bisi brum no maikena matai roi borok mamita ter no khaita eke katal khai tini angnu phaiga waisaba no phaibo halam ni bisingo rogobo ob haike mamita ter khayo ni masamung butong ni borok ni saphiteni masamung bahini jongnoka tai jongno bahino warm welcome khaye palkhiro bai balai borok tui phelekya eke obo tin tripura ni halam chimiya Asamni halam rok bahino phai tini ora manjak phaikya borok ni hukumu masamung rok no phai phonu phaikya tabubo kok ngake borok bahino chini chichuku maharaja rok age chini rai gailim kamsiko kalim ni chongpro o halam rok bahino khoroksa o bhaikino borok bahino chongjak mani halamo chini Thangasep, Shakasep, Dap, Nobin, Murchapang, Langkai, Khokno, oba ini kabang matongo nini tam hina bana clan tongo. O clan jotono no kalim ni khoroksa hodan sampradaya ni bodol ni okrah ni chongo borok no medal ro. Rupani medal, rangsak ni medal, seng, kham, nini kangsa kabang mamane ro maharaja. Tini angman paikya 1306 ni je medal manmane abongkha 126 বছর kacham ekeise langkai ni kalim kanjak tekeise man phaikya 1337 abo hangake 96 বছর kacham poisa maharaja bir bikram bai maharaja bir chandra ni jarani o poisa rok man phaikya borok no samajpati hisabe dofane okrahni borno rimani o bubagrani ya farjak mani rokno tuino agi matai ateri mani mami maika talsamani ba mami talsamani aborok no borok tini bolong suar mani bisingti borok tini khai phunuka temno household utensil tongo household furniture no rok no khnao jagao chini tipra sarok ni jate use kemen aborok no borok tau khan tongko ni borok display khai obo belai ne kaham chung to edc family to obo haino edc ni matlab no obo je o hani basarok ni ha khatinani hukumu mukumu khatinani tongkhor khatinani culture সংস্কৃতি কিছু khatinani ye borok ni obhairo no chung preserve khainani bagai phainai sala dakhi no chung toriya prinai tong norok saimano chung hot akure rok no talorang saiba khai honorarium ri tongo tabuk taibu jemai corona nai tongo tei chung borok no edc o embassy hoda korang ni kaise embassy bahin khaine man songlai jabo khaigin ke centrally borok ni head office borok ni obo hai tonna ni bagai borok ni museum borok ni kam borok ni display jekono hayong ni jekono borok khaigin ke nainani noknani borok abani bagai share